Гьуьрметлу депутатар, хуьруьн интеллигенция, агъа СтӀалар ва мугьманар! Адет тирвал, гьар йисуз райондин къуллугъчийрин регьбервилик кваз тайинарнавай графикдай алай йисан 13 лагьай апрелдиз Агъа СтӀалрин колхоздин отчётдин югъ я. Къе чахъ галаз отчётдин нетижаяр веревирд ийиз чаз райондин векилни атанва Лацис Сабидинович Орудиев, заместитель главы администрации района. Гьуьрметлу депутатар, собрание тухун патал чаз чарасуз председатель, секретарь хьана кӀанзава. Заз фикир гузва, председатель чи авай кавха хьуй, секретарвал за ийин. И предложениедал рази ксар яз хьиз депутатри гъил хкажун тӀалабзава. Значит, гъил хьуй кас авач, акси кас авач, значит, единогласно кӀанзава. Маса предложенияр абур затӀ аваз хьайитӀа. Повестка дня чаз къе сад я авайди: отчёт главы администрации сельского поселения сельского совета Шаргай-Стальский о проделанной работе за 15-й год, алатай, и предстоящие задачи, значит, на 16-й. Значит, доклад кӀелдай мумкинвални главадиз гуда, ам куь рахадай ксариз, къарагъна гуда, квез ихтилат аваз хьайитӀа, са вад минут гуда регламент. Гьуьрметлу депутатар, атанвай приглашённый мугьманар, доклад зи урусдал кӀелда, гьакимар за багъишламиша тӀалабзава, цифраяр чал чидай къайдада ава доклад. Уважаемые жители поселения, руководители предприятий, депутаты и гости! Сегодня мы проводим отчёт о работе администрации сельского поселения за 2015 год и определяем наши перспективы развития на год наступивший. За последние три месяца проделана большая работа по анализу работы администрации в прошлом году. Сейчас я вам кратко сообщу, что на сегодняшний день представляет сельское поселение сельсовета Шаргай-Стальский, что сделано за этот период, о наших задачах и проблемах и перспективах. С 2016 года, уже 11-й год, мы полностью перешли в федеральный закон за номером 131 об общих принципах организации местного самоуправления Российской Федерации. Задача администрации поселения — это исполнение полномочий, предусмотренных уставом поселения по обеспечению деятельности местного самоуправления, которых на сегодняшний день 13. Эти полномочия осуществлялись путём организации повседневной работы администрации поселения, подготовки нормативных правовых документов, в том числе для рассмотрения собраний депутатов, проведения встреч с жителями поселения, осуществление личного приёма граждан главой поселения и муниципальными служащими, рассмотрение письменных и устных обращений. Для граждан это важнейшее средство реализации порой и защиты их прав, законных интересов, возможность воздействовать на принятие решений на местном уровне. За отчётный период 2015 года поступило 83 обращения граждан, на 1,8% меньше по сравнению с соответствующим периодом 2014 года. Для власти это средства обратной связи, позволяющие выявить проблемы, наметить пути их разрешения, способствовать таким образом улучшению жизни поселения. По тематике обращения в 2015 году можно разделить на четыре основные блока. Это вопросы социального обеспечения, вопросы землепользования и экологии, вопросы образования, вопросы коммунального и дорожного хозяйства. Для информации населения деятельность администрации сельского поселения используется страница официального сайта администрации Сулейман-Стальский район, где размещаются нормативные документы, график приёма главы, заместителей главы и сотрудников администрации. Следующим качественным этапом на этом направлении является предоставление гражданам через сеть интернет муниципальных услуг. Сейчас в администрации поселения идёт большая подготовительная работа к этому. Если же говорить о нормотворческой деятельности, принято, утверждено распоряжений, постановлений и решений 26. Администрацией поселения обеспечивалась законотворческая деятельность собранием депутатов поселения. Разрабатывались нормативные и прочие документы, которые предлагались вниманию депутатов на утверждение. За отчётный период было подготовлено и принято 13 нормативно-правовых актов. Это базовые документы определяли и будут определяться в дальнейшем совместную программу действий администрации, собрания депутатов поселений в ближайшие годы. Администрацией ведётся исполнение отдельных государственных полномочий в части ведения воинского учёта в соответствии с требованием Закона Республики Российской Федерации о воинской обязанности и военной службе. На воинском учёте сельского поселения состоят более 306 человек. Воинский учёт граждан запаса и граждан, подлежащих призыву на военную службу, осуществляется специалистом военно-учётного стола по плану на 2015 год. В 2015 году Призвано на службу российской армии три призывника. На 01.01.2015 года численность постоянного населения сельского поселения составляет 5812 человек, а на 01.01.2016 год численность составила 5817 человек. То есть прирост населения за 2015 год составляет 1%. Формирование бюджета — наиболее важный и сложный вопрос в рамках реализации полномочий. Одной из важнейших задач муниципальной реформы является обеспечение финансовой самостоятельности муниципальных образований. Администрацией поселения ведётся работа по актуализации баз данных земельных участков и сельских домов. Форсированными темпами идёт оформление гражданами земельных участков и строений права собственности до указанного срока по упрощённой форме. В целях учёта личных подсобных хозяйств на территории сельского поселения ведётся похозяйственный учёт, актуализация земельных участков, объекты недвижимости с учётом документов на право собственности в целях правильно обложить налогом. Ведение похозяйственных книг осуществляется на основании сведений, предоставляемых на добровольной основе гражданами, ведущими личные подсобные хозяйства. Для обеспечения эффективного использования земли как основы жизнедеятельности жителей, проживающих на территории сельского поселения, разработано положение о порядке осуществления муниципального земельного контроля. Основными задачами, которые являются соблюдение юридическими и физическими лицами режима целевого использования земли, предотвращение вредного воздействия на окружающую среду, недопущение самовольного захвата земельных участков. Главным финансовым инструментом для достижения стабильного социально-экономического развития поселения и показателей эффективности, безусловно, служит бюджет. За отчётный период поступления доходов в бюджет муниципального образования сельского поселения поступило доходов на 1 798 000 рублей, что составляет 99,29% от суммы запланированных доходов. Основные направления бюджетной и налоговой политики поселения в 2016 году связаны с обеспечением социально значимых расходов и дальнейшим развитием поселения. Расходы были запланированы, исходя из полномочий поселения в рамках доходных возможностей. Все расходы выполнены в пределах смет бюджетной классификации. Бюджетный роспись по статьям за отчётный год составляет 10 707 379 рублей. По сравнению с прошлым, предыдущим, 2014 годом, он вырос на 14,01%. Заработная плата административного персонала без отчислений в соответствующие фонды занимает около 3 754 000 рублей. Одним из направлений стратегии развития поселения является экономное расходование бюджетных средств. В целом бюджет поселения на 2016 год самодостаточен, но необходимо соблюдать строгий режим экономии, не допускать нецелевые расходования средств, использовать все имеющиеся ресурсы для пополнения доходной части бюджета. В секторе экономики на территории сельского поселения осуществляется хозяйственная деятельность 161 субъектов. В 2015 году было проведено 16 выездных мероприятий, в ходе которых было выявлено 164 хозяйствующих субъекта, 142 из которых состоят на налоговом учёте по месту осуществления хозяйственной деятельности, а 12 хозяйственных субъектов находятся в стадии оформления или не состоят на налоговом учёте в Сулейман-Стальском районе. Им было рекомендовано стать на налоговый учёт по месту осуществления хозяйственной деятельности на территории сельского поселения. Всего в 2015 году юридических лиц, индивидуальных предпринимателей, прекративших хозяйственную деятельность на территории сельского поселения, 13. Это произошло в связи с увеличением налоговой нагрузки на предпринимателей. Также в администрации сельского поселения проводится работа по мобилизации доходов в бюджет сельского поселения. Одним из основных направлений работы комиссии по мобилизации доходов в бюджет является работа по выявлению, привлечению к поставке на налоговый учёт юридических лиц, индивидуальных предпринимателей, осуществляющих деятельность на территории сельского поселения. По разъяснению действующего налогового законодательства Российской Федерации, по оказанию содействия и поддержки в пределах своей компетенции убыточным организациям, по реализации обеспечения полноты учёта налогоплательщиков и объектов налогообложения, по сокращению недоимки по налогам, сборам и другим обязательным платежам в бюджете. Проведена большая работа по внедрению системы электронных торгов для муниципальных нужд. В 2015 году было заключено договоров по товарам, работ, услуг до 100 тысяч рублей. Способом открытого аукциона размещено три контракта. Асфальтирована дорога до садик Чубарок, селение Шагасталь, Казмаляр, на сумму 2 миллиона 283,6 тысяч рублей. Приобретён трансформатор. Оплачена задолженность ООО «Блеск» по строительству парка Сулеймана Стальского на сумму 461 тысяча рублей. По закупкам проведено торгов размещений, заключено способом запроса котировок два контракта, в том числе на межевание земельных участков сельского поселения на сумму 188 тысяч рублей, на вывоз твёрдых бытовых отходов и мусора на 231 тысяча рублей, на ремонт мусорных контейнеров 65 тысяч рублей, на выборы депутатов собрания депутатов сельского поселения 100 тысяч рублей, на ремонт сельских дорог гравирования 98 тысяч рублей, на приобретение алюминиевой проволоки для электрификации улиц на сумму 93 тысячи рублей. Всего размещено заказов на сумму 4 миллиона 276 рублей. Всего в бюджет поселения присвоено 18 бюджетных обязательств. Большая работа проводится по вопросам формирования тарифов. В области сельского хозяйства больших успехов добились арендаторы по градообразующим предприятиям АО «Ашагастальский» и по сбору зерновых культур. Посеяно под озимые культуры в прошлом году около 210 гектаров. В рамках реализации полномочий градостроительных деятельностей проведено два публичных слушания. Поставлены на государственный кадастровый учёт границы населённых пунктов Ашагасталь и Ашагасталь-Казмаляр. Однако разграничение земель УМИЗ полностью не передал под контроль сельским поселениям. Внесены изменения в генеральный план сельского поселения сельсовет Ашагастальский в части, касающейся размещения объектов местного значения. В 2015 году генеральный план закончил. В текущем году генеральный план готов для использования. Её стоимость для сельского поселения с учётом софинансирования обошлась около миллиона рублей, в том числе 200 тысяч рублей за счёт расходов сельского поселения. Выдано 12 разрешений на строительство. Выдано четыре разрешения ввод объектов эксплуатации, в том числе жилых индивидуальных домов по окончании строительства. Подготовлено 12 распоряжений по основной деятельности. Ведётся разработка местных нормативных градостроительных деятельностей. Принято решение собранием депутатов об утверждении правил землепользования и застройки сельского поселения. В прошедшем году большое внимание уделялось вопросам жилищно-коммунальной сферы, благоустройству территории поселения, оздоровлению экологическими обстановками. Работа по благоустройству поселения в деятельности администрации занимает важное место. За отчётный период произведены следующие виды работ. С апреля по май месяц в населённых пунктах поселения были проведены субботники по благоустройству территории, в которых принимали участие большинство организаций, предприятий. Конечно, наибольший вклад в это и многие другие мероприятия внесли учащиеся школ и сотрудники администрации сельского поселения. Были ликвидированы стихийные свалки, кладбища и других местах. Проводились уборка в водоохранных зонах. Благоустроены территории около памятника участникам Великой Отечественной войны, сам памятник отремонтирован. Проведён ремонт внутрихозяйственных поливных каналов на сумму 99 тысяч рублей. Гравированы сельские дороги на 98 тысяч рублей. Вывезен из населённых пунктов твёрдые бытовые отходы и прочего мусора на сумму 377 тысяч рублей. Приобретена алюминиевая проволока на сумму 93 тысячи рублей для проведения линий электропередач жителям, проживающим в окрестностях сельского поселения. По перекачке питьевой воды населению расходована электроэнергия на сумму 312 тысяч рублей. Погашена задолженность парка отдыха на сумму 461 тысяча рублей и начата в 2014 году сметная стоимость более 1,5 миллиона рублей. Проводилась работа по уборке несанкционированных свалок, но вопрос трудный и невыполнимый. Одна свалка убирается, а на другом месте возникает другая. Люди считают нормой вынести ссор со двора и сложить в общую кучу. Особенно это касается наших дорог, вдоль которых засоряется. Нормальная жизнедеятельность сельского поселения, выполнение всех работ полностью зависит от налогов, своевременного их поступления. Поэтому необходимо повысить процент собираемых платежей от населения за коммунальные услуги, так как неплатежи населения крайне негативно влияют на всю работу ЖКХ. К большому сожалению, задолженность населения перед администрацией по состоянию на 01.01.2016 год составляет 312 тысяч рублей. В исполнении федерального закона от 23.11.2009 года за номером 261 об энергосбережении и повышении энергетической эффективности установлены приборы учёта электроэнергии. Следует более активно проводить работу установки дополнительных приборов, что поможет во многих случаях снять спорные моменты. Перед нами в текущем году стоят следующие задачи. Продолжение работ по комплексному благоустройству территории поселения, согласованно с мероприятием районной администрации, ремонт внутренних сельских дорог, ремонт инженерных коммуникаций. Но всё же заботу чистоты и добросовестности должны проявлять сами жители. Необходимо более активно принимать участие в озеленении наших населённых пунктов, разбивке новых цветников и беречь зелёных насаждений. Поселение — наш дом, поэтому долг каждого жителя думать о будущем и не загрязнять территорию бытовыми отходами. В рамках муниципальной программы по безопасности дорожного движения на территории сельского поселения производится ямочный ремонт путём гравирования. Решение социальных вопросов. На территории поселения проживает более 1412 человек, пользующихся мерами социальной поддержки. В основном это пожилые люди, которым требуется постоянная забота и внимание. Среди них один участник Великой Отечественной войны, 82 тружеников тыла, два вдов умерших участников Великой Отечественной войны. В дни празднования 70-й годовщины Победы в Великой Отечественной войне администрацией поселения совместно с ООО «Ашагастальский», руководителями организаций, предприятий, учреждений поселения было организовано поздравление ветеранов Великой Отечественной войны, вдов, тружеников тыла, оказана материальная помощь, проведено праздничное мероприятие. Здравоохранение. Лечебным учреждением, которое оказывается населению сельского поселения медико-санитарная помощь, является амбулатория, рассчитанная на 22 посещения в смену. В 2015 году нагрузка амбулатории составляет 5612 посещений за год. На сегодняшний день штат лечебного учреждения укомплектован. Основная служба терапевтическая. Обеспечена двумя врачами. В селении Ашагасталь работает коммерческий аптечный пункт, который реализует лекарства гражданам. Муниципальные образовательные учреждения. Жизнь нашего поселения неразрывно связана со школой. Образование в нашем поселении представлено двумя учреждениями. Это Ашагастальская средняя образовательная школа и Ашагасталь-Казмалярская средняя образовательная. Всего учащихся около 692 человек. Все образовательные учреждения на территории сельского поселения имеют лицензии на проведение образовательной деятельности. Педагогические коллективы реализуют современные образовательные технологии, что позволяет учащим получать глубокие и прочные знания. Учащиеся школ участвуют во всех районных и республиканских олимпиадах, занимая призовые места. Результаты школы свидетельствуют сами за себя. Многие из выпускников являются студентами высших и средних учебных заведений, а это прямое доказательство того, что качество обучения в наших школах на высоком уровне. Детский сад Ашагастальский. Детские сады на данный момент работают оба и посещают около 212 детей. Больным оставался вопрос обеспечения садиков добротными детскими площадками. В новом детском саду «Чубарук» Ашагасталь-Казмаляр, сданный в эксплуатацию в прошлом году, эти площадки есть, а в селении Ашагасталь хорошей детской площадки пока нет. По мере возможности будем оказывать помощь по их созданию. Библиотеки. Более 212 жителей поселения являются пользователями библиотек. В 2015 году в библиотеках выдано 512 книг и журналов. Круг читателей разнообразен: учителя, воспитатели, рабочие, домохозяйки, студенты, школьники. Регулярно проводятся выставки книг, творческих работ встречи с писателями и поэтами, конкурсные викторины. Библиотека тесно взаимодействует с детскими дошкольными учреждениями, школой. К сожалению, помещение библиотеки находится в старой заброшенной бане, а работники ютятся в тесноте. В настоящее время работники библиотеки с 01.01.2015 года в связи с передачей полномочий по организации библиотечного обслуживания перешли к муниципальному району. Культура. Вся работа культуры, досугового центра, физической культуры и спорта в 2015 году была направлена на удовлетворительную потребность населения. Так, в селении Шагастан-Казмаляре занимается спортом почти 100 человек. Силами коллектива досугового центра культуры жителей поселения проводятся традиционные мероприятия, концерты, посвящённые празднику 70-летия Великой Победы, 8 марта, 23 февраля, Дню семьи, любви и верности, Дню России и другие. Традиционными стали мероприятия для детей, День знаний, День защиты детей и другие. Физическая культура и спорт. Одним из важных направлений работы администрации является развитие массового спорта, приобщение населения к здоровому образу жизни. Здоровье человека — важный показатель его личного успеха. Если у молодёжи появится любовь к занятиям по спорту, будущее решение такие острые проблемы, как наркомания, алкоголизм. В 2015 году проведено восемь внутриспортивных соревнований, в которых приняли участие более 112 человек. Также отстояли спортивную честь нашего поселения в первенствах и кубках, турнирах района и более чем 20 соревнованиях. Уже подряд несколько лет проводит турниры по футболу, волейболу, посвящённые памяти Джарулаева. И с каждым годом эти турниры становятся всё более массовыми. Хорошей традицией стало для нашего поселения участие в организации проведения турнира. В 2015 году с администрацией поселения были реализованы следующие мероприятия. При администрации поселения была создана рабочая группа по безопасности, которая организовала проведение мероприятий по профилактике терроризма и минимизации и ликвидации последствий совершения террористических актов на территории поселения. При администрации поселения была создана также комиссия по чрезвычайным ситуациям и пожарной безопасности. Руководителем группы комиссии глава поселения Абдурахманов. Работа их осуществляется соответствующим планом. За отчётный период было проведено 12 заседаний рабочей группы безопасности и 13 заседаний комиссии по чрезвычайным ситуациям пожарной безопасности, на которых рассматривались различные вопросы, касающиеся вопросов жизнедеятельности поселения. Во всех предприятиях, организациях, учреждениях массовым пребыванием людей проводились практические занятия с обслуживающим персоналом и сотрудниками, осуществляющими охрану, по изучению алгоритма действий в случае угрозы совершения террористического акта и возникновения других чрезвычайных ситуаций. Проводились проверки исправности средств пожаротушения, состояния путей эвакуации. Вместе с тем, в вопросах по обеспечению антитеррористической и противопожарной безопасности жителей поселений, объектов жизнеобеспечения, ЖКХ у нас имеются недостатки. В основном они связаны с вопросами обеспечения пожарной безопасности и угроз совершения террористического акта. Основными угрозами, образующими факторами при этом являются террористическая активность банд подполья на территории Республики Дагестан, сохранение опасности совершения масштабных террористических актов с использованием взрывных устройств и террористов-смертников на объектах транспорта и массового пребывания людей, территориальную близость сельского поселения, проведение контртеррористических операций в Республике Дагестан и угрозы проникновения из городов Республики Дагестан лиц, групп, имеющих намерение совершения терактов. Всё это требует принятия адекватных предпринимательных мер, предупредительных мер по обеспечению безопасности населения сельского поселения от возможных террористических посягательств. Администрация сельского поселения в целях повышения уровня антитеррористической защищённости населения и территории сельского поселения ежегодно проводит мероприятия по усилению работы в этом направлении. Однако ежегодно проводимые мероприятия в сельских поселениях следует доработки, чтобы приносили свои результаты. За последнее время с наших сельских поселений в рядах ИГ оказались молодые люди. Это свидетельствует о том, что работа в данном направлении поставлена не на должном уровне. Недавно совершённый поджог музея Сулейман-Стальского след ведёт к террористическим группам, которые ходят среди нас и выжидают момента, когда бдительность ослаблена. Жители отмечали праздник Яран сувар, а преступники выждали подходящий момент. Виновник пока не установлен. Следственные органы ведут работу в этом направлении. Не выполняется постановление главы сельского поселения, которым утверждено положение о создании организации деятельности добровольной пожарной дружины. С учётом имеющихся недостатков в работе по обеспечению антитеррористической противопожарной безопасности жителей, объектов жизнеобеспечения, администрации поселения в 2016 году предстоит продолжить работу по укреплению материально-технической базы добровольных пожарных формирований на предприятиях, организациях, их средствам пожаротушения. Формирования на предприятиях, организациях оснастить их средствами пожаротушения. Продолжить разъяснительную работу с жителями поселений о необходимости сохранения бдительности с целью недопущения совершения террористических актов и иных чрезвычайных ситуаций. Реализовать комплекс мер, направленных на обеспечение противопожарной безопасности поселения. Активизировать работу среди жителей поселения, в первую очередь среди молодёжи, по профилактике пьянства, алкоголизма и наркомании. Уважаемые жители поселения, всё, что было сделано на территории поселения, это итог совместных усилий администрации, Совета депутатов поселения, предприятий, организаций, учреждений, расположенных на территории поселения, и труда наших жителей. В общем, всё запланированное с учётом некоторых недостатков выполнено. Приоритетные направления на 2016 год. Задачи, которые стоят перед администрацией поселения в 2016 году, в период принятых санкций зарубежных недружественных государствами, сложные. Необходимо сделать всё для максимального привлечения доходов в бюджет поселения, повысить собираемость платежей от населения за жилищно-коммунальные услуги, улучшить качество проводимых мероприятий учреждений культуры, задействовать все ресурсы, возможности учреждения, чтобы увеличить число оказываемых услуг населению и добиться массового вовлечения людей разных поколений в творческие объединения. Увеличить количество жителей, занимающихся физической культурой и спортом, особенно подростков и молодёжи. Вовлечение молодёжи в социально полезные деятельности. Создание поселения общественного совета и совет молодёжи. Сделать так, чтобы каждый житель поселения мог получить необходимую помощь по обеспечению повседневных потребностей, побудить инициативу населения обустройстве своего места жительства, ведь именно от этого зависит качество жизни. В заключение, деятельность местной власти — это практически всё, чем окружён человек. Мы рядом с людьми, и мы сами доступны, близки, и, конечно, пытаемся сотрудничать, решать многие вопросы все вместе. Спасибо вам всем, жителям поселения, за то, что понимаете нас, помогаете в работе, даёте дельные советы, указываете на ошибки, принимаете участие в жизни поселения. У нас хватит сил и желания довести задуманное до конца. У нас очень активный, работоспособный депутатский корпус и специалисты администрации. Работа администрации строилась и будет строиться на основе тесного взаимодействия с собранием депутатов сельского поселения и организациями, учреждениями, расположенными на территории поселения. Я убеждён, что совместно мы сможем найти рычаги воздействия ещё не решённые проблемы, реализуемые намеченными планами. Пусть каждый из нас сделает немного хорошего и внесёт свой посильный вклад в развитие поселения, и всем нам станет жить лучше и комфортнее. Я благодарю работников здравоохранения, образования, ЖКХ, предпринимателей культуры и спорта за поддержку, за то взаимопонимание, которое у нас со всеми есть. Уверен, что наше дальнейшее сотрудничество будет таким же плодотворным. Хочу пожелать вам крепкого здоровья, семейного благополучия и чистого светлого неба. Спасибо вам. Инал квез аквазва, юлдашар, эхиримжи страницада акцентировать внимание кӀвалахзава лагьана хьайитӀа, ваххабизма, террористический актар ва маса вызовар исятда акъвазнава чи населениедин вилик. ГьакӀ хьайила чун хьана кӀанда настолько бдительный, мукъаятвал авуна кӀанда чна, гьар са кас яшамиш жезвай хуьруьн къене. Гьабуру ихьтин авай недостаткаяр, муькуьбур чи администрациядин къене пата аваз хьайитӀа, гьабур чна арадай акъудна кӀанда. Куь куьмекдалди куьне лагьана кӀанда лазим ихтилат, ихьтин гъидай предложенияр, муькуьбур аваз хьайитӀа, гьа кӀвалах чна тайинарна, кьабулна, кьилиз акъуддайвал. Доклад чи кавхад кӀелай всеобъемлющий, содержательный, хъсанди я. Авачир ихьтин кхьин тавунвай затӀар аваз хьайитӀа, гьелбетда, куьне лагьана кӀанда, месела, флан рекьяй ихьтин кӀвалах туькӀвенвач, адаз вучтӀа, цӀинин йисуз чна шаз тахьай кӀвалахар къе кьилиз акъудун патахъай, чун гьа кӀвалахдал чалишмиш жеда. Аниз килигна рахаз кӀанзавай, ихтилат ийидай кас аваз хьайитӀа, и докладдиз суалар гудай, докладдай гъавурда тур, кутун тавунвай муькуь шей аваз хьайитӀа, за квез гаф гуз кӀанзава, низ рахаз кӀандатӀа, пожалуйста, ихтияр я. Заз аквадай гьаларай, чаз инал ацукьнавай актив я, ибур вири кӀватӀ хьанвай лицо я хуьруьн, инал интеллигенцияни ава, председатель совета старейшин ава, собраниедин представителарни ава, депутатарни ава, гьакӀ хьайила заз сифте гаф гуз кӀанзава и чи председатель совета старейшин Мегьамед Небиховадиз, Неби Седлаевичаз. Гьа и докладдиз талукь тир сахтин ва ихтилат аваз хьайитӀа, чна хъувуна кӀанзава, агакь шей аваз хьайитӀа, гьуьрметлу Мегьамед Небихлу, пожалуйста, лагь. Гьуьрметлу инал кӀватӀал хьанвай чи лезги стхаяр, вахар. И райондай атанвай глава администрациядин заместитель Лацис Абидинович. Квез виридаз чухсагъул инал кӀватӀал хьана, и докладдихъ яб агална. Атана уважение авун, гьуьрмет авун, им еке кӀвалах я. Гьаниз килигна заз лугьуз кӀанзава хьи, и авунвай доклад, гзаф хъсан доклад авунва, чухсагъул адаз, ада са шумуд йис я галаз-галаз кӀвалах авуна, и дальнейший кӀвалах ийиз кӀанзавайди чир жезва. Чи лезгийрин месел авайди я, бубайрин. Гьина гьуьрмет жеда, гьана берекат жеда, гьина берекат жеда, гьана девлет жеда лагьана. Исятда и касдин хиве кьве кӀвалах гьатнава. Сад хуьруьн кӀвалах, сад и обществодин чилерин кӀвалахар. Гьаниз килигна и кӀвалах вилик тухун патал гьада зегьмет чӀугуна кӀанда. Ада къенлай кьулухъни и авур кӀвалахар гьикьван хъсан кӀвалах авунватӀани, и дальнейший ада мадни хъсан кӀвалах авуна кӀанда. Адан связь хьана кӀанда райондихъ галаз, халкьдихъ галаз, халкьдин дурумжагъдиз килигна кӀанда. Гьа и кӀвалах абуру ийиз ийизвайди я, авунва. Гьаниз килигна гьар са касди, и касди патав атайла, ада хъсан жавабар гуз ва ада дуьз рекье твазвайди я. Гьаниз килигна, гьуьрметлубур, ихьтин кӀвалахар ава. Эхиримжи йисара, им са галаз-галаз 30-20 йис хьун я и чи хуьруьн хуьре, гьакӀни чи къунши хуьрерани лагьайтӀани жеда, гьуьрметсузвал арадиз атанва. Гьуьрмет ийизмач чӀехидаз, гъвечӀидаз. Гьаниз килигна зи фикир я хьи, гъвечӀи-чӀехи чир хьун, сифте жув дуьз тухун, жуван хизан дуьз тухун, къуни-къуншидихъ галаз кьун ва обществода вуч хъсандиз къалурун. Гила гьихьтин кӀвалахар жезва лагьана хьана хьайитӀа, чи арада ихьтин кӀвалахар арадиз къвезва: шикет, гъибет ва гьахьтин чӀуру кӀвалахар фад жезва, а къени кӀвалахар са шумуд йисарал жезвач. Гьаниз килигна чна чухсагъул лугьуз кӀанзава и авур кӀвалахризни, адаз удовлетворительный къимет гун. Адалай гъейрини и чи чахъ галаз кӀвалахзавай, вири патарихъай кӀвалахзавай и культурадин работникриз, гьакӀни медицинадин работникриз заз зи патай чухсагъул лугьузва, вучиз лагьана хьайитӀа, гьабуру атай инсанриз гьуьрмет ийизва, гьабуруз куьмек ийизва, эверайдаз са гьайдиз гьай лугьузва. Гьаниз килигна, чна вирида кӀватӀал хьана и са ихьтин отчёт, не только гьа глава администрацияди хуьруьн, гьакӀ и хуьре са шумуд организацияр ава, месела, арендаторар, ва гьакӀни кьилди чилер кьунвай ксар, ва гьакӀни масабур, гьабуруз эверна хьиз, зи фикир я хьи, товарищ Низами, гьабуруни отчёт гуз тун. Вири кӀватӀал хьана хьиз отчёт гуз тун. Вучиз лагьана хьайитӀа, гьар са касдин кар йисвал ийидай инсанри авуна кӀанда, йисуз кӀвалахар авуна кӀандач. Гьуьрметлу работникар, куьн вири кӀвалахра квай инсанар я. Куьне хъсандаказ куь атай чкадал куьне куь кьил кӀватӀална кӀвалах ая. Куьне са гьикӀ ятӀани ам жемир, куь кӀвалахал геж ийимир. Советрин гьукумат авай вахтунда икьван чавай са 5 минутда кьван геж жезвай тушир. Ну, вучиз, советрин гьукумат чкӀана, гила исятда ман хъсанзава, квез ихтиярар ава, гьаниз килигна куьне ийизвай кӀвалахар дуьздаказ ая, и къайдада кьулухъни куь авторитет вилик фидайвал. Гила заз икӀ лугьуз кӀанзава, чи районда атанвай глава администрациядин заместитель, гьада са ам лугьуз кӀанзава, гьуьрметлу стха. Чи чилерин иесивал авун патал, чи чилер чӀехи пай масабуруз гьатнава гъиле, основной чкаяр. Гьаниз килигна са тӀимил чкаяр амайди и чӀехи паласда, Кьулан паласда, КӀелер паласра. Гьа и чилер гун куь патав атайтӀани, гьа и Низамидин патав атайтӀани, и Агъа СтӀалрин халкьдиз гун. Масабуруз гун тин, вучиз лагьайтӀа и инсанар цӀинин йисуз сад хьайитӀа, къведай йисуз кьвед-пуд жезва, бес ибур пака гьиниз фида? За квез са пример гъин, вучиз лагьайтӀа куьн закай инжикли жемир, чи Агъа СтӀалрин питомникда, питомник арадиз гъана, са гьадахъ хъсандиз кӀвалах физвай тир. Иниз за рубежом, яни маса республикайризни кваз гузвай тир къелемар. Амма эхиримжи вахтара гьа чка амукьнач питомникар. Са сеферда и Агъа СтӀалдилай кӀуьд кас фида, Ставропольский крайдиз, Солнечный совхоздиз. Солнечный совхоздиз ибур фейила, обрезкайриз, ремонтариз, гьахьтин кӀвалахар фенвайди я ман, фейила ибур директордин очередихъ акъвазнава. И арада вуч жезва? А директор атана ибуруз сейижиз ацукьнаваз хьана столдихъ. Ахпа и касди хабар кьазва секретардивай, бес лугьузва, а лугьузва, атанвай ксар вужар я, бес лугьузва, абур лугьузва, кӀвалахун патал атанвай ксар я. Ша лагь кван лагьана. Ибуру чана хьиз, ассаламу алейкум лугьудай чкадал, здравствуйте, товарищ директор лагьана гъиле ятӀа яна. Куьн вучиз атанвайди я лагьана ида урусдалди. Бес на кӀвалахиз кӀанзава лагьана ида. ЯтӀа кӀвалахзава, куьн гьинай я лагьана. Чун Сулейман-Стальский райондин Агъа СтӀалрин хуьряй я. Я, лагьаналда гьада, я дустар лагьаналда. За лагьаналда Агъа СтӀалрин питомникда къелемар къачуна, ина 150 гектарда багъ кутунва, бес квез гьана ийидай кӀвалах амачни? Ибур лагьана, ваъ лагьана. Куь лагьана захъ галаз лагьана рахамир лагьана, урусдал лагьана, зун лезги я лагьана, флан чкада, флан кас я лагьана гъавурда кьуна. Ахпа лагьана кида, квез гьи кӀвалахариз кӀанзава, обрезкаяр ава. Гьа обрезкаяр квез чидатӀа лагьана, чна ина агроном ракъурда квехъ галаз лагьана. Аллагь лагьана, гьа гьада квез кьумида. Гьа инлай, гьуьрметлубур, гьада амана. Я гьуьрметлубур, и Агъа СтӀалар, Кьулан СтӀалар, Вини СтӀалар. Ибур зурба авторитетни. Куьне Мугьаммед ал-Ярагъидин ктаб кӀелнатӀа, гьа ктабда кхьенва. Кхьенва хьи, и Агъа СтӀалрин, Кьулан СтӀалрин, Вини СтӀалрин история. КӀела, дустар. Адалатлу ксар хьанвайди я и пуд СтӀалда, акьван СтӀал исятда куьтягьда. Гила заз вуч лугьуз кӀанзава хьайитӀа, и за лагьай гафар гъавурда, гьуьрметлу Аллагьди гьатнава, гун. Гун Агъа СтӀалрин халкьар я. Гьарда гуда, 1 гектар авани, 2 гектар авани, 3 гектар авани, амма чи гьабуру гун общество кӀватӀална хьи санал, гьабуру чпин кӀвалах ийидайвал, къуй гьабуру са куьле техил хьурай ман, жедачни кӀвалах авуртӀа, заз чиз жеда. Гьаниз килигна за исятда и Низамиди авунвай кӀвалахиз гузва хъсан къимет. Зи патай, гьакӀни чи коллективдин патай. Идалай кьулухъни хъсандиз кӀвалах ая, гьуьрметлу дуст. На авур кӀвалахиз чна къимет гузва, сагъ-саламат хьуй, хъсан вилер хьуй. И работникрикай виридавай, вирида зи патай чухсагъул, къенин юкъуз инал атана кӀватӀ хьана амазва. Гзаф кӀвалахар ава, гафар ава, ну, ятӀани гила вучиз лагьайтӀа куь вирида чна сагъ-саламат хьуй. Чухсагъул, Мегьамед халу, инал дуьз ихтилатар лагьанва. ГьакӀ хьайила, лагьай ихтилатрикай менфят къачуна кӀанда. КӀвалах хуьруьн вилик фидайвал, ери хуьнин, абурун яшайиш шартӀар хъсан жедайвал халкьдин, обязательно и чизвачир ихтилатар гъавурда туна кьилиз акъудна кӀанзава. Гьаниз килигна кӀвалахдал чалишмишун патахъай, кӀвалах авун патахъай, гьаниз талукь ам авайди, хуьре исятда кьван биржаяр ахъайна, ихьтин кӀвалахар абур ава ман. Ну, хуьруьн къене создаватьна авай чка хвена, гьадакай менфят къачудай чкадал, бязи вахтара чи обществода слагать хьанва ана, исятда къайдада совсем масакӀа жезва. Исятда рыночная экономика я, рыночная экономикада вичи жесточайший конкурент, наличие товаропроизводителяр хьана кӀанзавайди я, ва маса атрибутар авайди я, гьана автосервис абур. Гьаниз килигна кӀвалахал чалишмиш хьана, кӀвалахал акъвазна, кӀвалахна гьана доход къачудай мумкинвал бязи вахтара жезвач. Бязибуру экъечӀиз шегьерриз жезва, бязибур инрал чпи галкӀана са кӀвалахдай чкайра ва са хьтин чпиз доход къачуна яшамиш жедай шартӀар гьахьтин гьикӀ ятӀани са арадиз акъудзава. Заз гаф гуз кӀанзава, инал чаз авай тир, месела, градообразующее хозяйство лугьузвай тир совхоз инал, ада Мегьамед халуди лагьайвал, са еке инсан, амма кьадар инсанар гьана кӀвалахал акъвазна чпин дерди ийизвай тир, яшамиш жезвай тир, яшайиш шартӀар хъсан жезвай тир. Гила гьабур тӀимил кьван уьскуьн хьана кӀвалахар къайдадикай хкатнава, гьа кӀвалах генани къенлай кьулухъни за чиз и къайда, за чиз дегишар тавуна хьайитӀа, ближайшие 10-15 лет заз аквадай гьаларай арадал затӀ къведай хьиз аквазвач, вучиз лагьайтӀа кругом воинствующие государствояр элкъуьрна кьунва, санкцияр применятьзава, муькуьд ийизва, тӀам ийизва, ибур вучиз ийизвайди я, ваз доступ гузвач к внешним рынкам, гьана къачуна кредит, муькуьд, тӀам, гьахьтин кӀвалах ийидайвал. ГьакӀ хьайила, Ибрагьим халу заз бывший совхоздин директор, исятда НИНИ ООО-дин директор я. Гьадаз вуч планар ава, гьадаз вуч фикирар аватӀа, къе чна лагьай абурукай менфят къачуна, чавай жедай куьмек администрацияди, местный самоуправлениеди квез вуч гудатӀа, гьикӀ ийидатӀа, буюр, Ибрагьим халу, гьихьтин фикирар ваз аваз хьайитӀа, пожалуйста, лагь. Чна зани куьне хьиз декъетдивди яб гана чи главади отчётдиз. На самом деле, Агъа СтӀалрин хуьр чӀехи хуьрерикай сад я Сулейман-Стальский районда. Чна гьадал гьамишалугъ хуьре тарихди тарифнавай хуьр я, дамах сад я. КӀвалахни администрацияди, на самом деле, ам опытный кас я. Низам Абдурахманович кӀвалахзавайди я, халкь чизвайди я. ГьакӀ хьайила гьар йисуз гузвай отчётдани чна ийизвай кӀвалахарни гьада вири, обширно вири, вири абур хкуьрна, дуьз отчёт гана. Зани поддержка ийизва, да, работа удовлетворительная. Аваз вири хъсан жедай туш, вичизни чизва чаз авай проблемаяр хуьруьн. Гьамни халкьди поддержка авуна кӀанда обязательно. Значит, или школадихъ галазни связь авайди я, башламишна кӀанзава аялдамаз, школадамаз чирна, мусор вуч шей ятӀа, гьиз гадарна кӀанзаватӀа, вуч авуна кӀанзаватӀа, гьа гьахьтин воспитательный кӀвалах тухвана кӀанзава. Са еке инсанри тухуз, вегьез, на самом деле, чи патарани са шумуд чка ава, мусор свалка я, чинеба гадарзавайбур я. Может быть, гьанал са кас эцигна, я са видео сниматьна, я шикил яна, ахпа акъудна къалуриз са ицик, гьам мумкин гьахьтин воздействие авуна кӀанзава. ТахьайтӀа, Низами Абдурахманович лагьайвал, ина михьзаватӀани хъа мад вегьин хъийиз гьахьтин вопросар ава. Малар вопросар ава, са тӀимил кьван, шумуд сеферда кӀватӀна лагьанва, ятӀани са мягьлейри малар нехирдиз язвач, ахъайзава, хотя пуд статья авайди нарушение гьа малариз кьунва, ну, халкьди штраф авурла хъел къвезва, а чпи гьабур иесивал ийизвач. В том числе майишатризни зарар гузва. Так, гила са кьве гаф лугьуз квез, гила, на самом деле, совхоз Ашигастальский один крупных хозяйств хьайиди я чи районда. Значит, после того, чна банкротстводиз авазва Ашигастальский хьана, гила чна ООО-диз элкъуьрна, вучиз лагьайтӀа законди требоватьзава гьабур ликвидировать лагьана. Дуьз лугьузва, виликди, Мегьамед лагьайвал, плановое хозяйство лугьудай шей авай тир Советский Союз авайла. Действительно, определять хьана авай тир предприятие, кто чем должен заниматься. Да, Ашигасталь совхозда до миллиона саженцев выращивать тир. Ана кӀвалах почти хуьре авай 150-200 человек только са питомник кӀвалахзавай тир. Но и рыночный системадиз элкъуьрайла, чнани жезмай кьван питомникар чи развалиться хьана, 92-й годдилай акъваз хьана абур. Ахпа чна восстановить авурди я. 124 агъзур, 2011 годдиз чна 124 агъзурдиз тӀур гана, реализация авурди чна, абурукай дуьз лагьайтӀа къачун тавуна ам хьайи. Им чи башламиш 2000-далай виниз башламишай тир. Гила гьахьтин са гъвечӀи хьтин отчёт лагьай гаф хьуй гила. Да, 2000 башламишна чун 124 тысячи. Однако багълар кутурди я, 450 тысячдилай виниз чна, значит, с 2000 года, периоддилай до 12-го года. Гьакьван реализация авунвайди я къелемар. В том числе хуьруьнбуруз бесплатно хъанвайди я, арендаторриз ганвайбур чпи чизвайди я. И башламиш Шамилевский райондилай инихъди Дагъустанда кутунвайди багъларни. Кизлярдани атайди, гьанани къачур чаз пӀинияр тухвана хьиз са хозяйствояр. То есть кӀвалахна. Ну, последний вахтунда лагьана, гила чна определённый кӀвалах арадал атанва, питомникар, къелемар садазни амукьнавач. Чна 12, 14 агъзурдиз цӀай яна хьана, вучиз лагьайтӀа даражни язавачир, 13-й годдиз. Ну и яваш-явашди акъваз хьана къелем, за квезни чизва, районда абур я, частникар арадал атанва, в том числе гьабурни чи работникри арадал, чи чпи ганвай арендаторри арадал. Къенин юкъуз и питомник, конечно, хьана кӀанзавай шей я. ГьакӀ хьайила гьабурун ери бине акъваз хьунин себебни гьам я. Къенин юкъуз чна в основном кьуьлерал заниматься жезва. Питомникар хкажиз кӀанзава, но технология дегишарна кӀанзава. Гьадални алахънава, фикирар, фагьумар ава. Но не только гьа са къелемар, плодовые саженцы выращивать авун патал. Питомникда вири шейэр хьана кӀанзава. ГьакӀ хьайила без пул авачиз, такьатар авачиз арадал гъиз жедач. Ну, гьикӀ ятӀани, гьа кьуьлерал хьайитӀани, за квез икӀ лугьун, хозяйство, то есть юридическая организация, гьам арадал ян къвезвайди я, значит, кьил са касдивай тежедай арада организациядивай арадал къвезвайди я, ийизвай кӀвалах арадал тун паталди. ГьакӀ хьайила чаз исятда кьуьлералди фейи йисузни чна кьуьлер цанва, цӀин цанва, ну, за квез лугьун, хозяйство хвена кӀанда, вучиз лагьайтӀа ана стаж физвайди я, ана са вуч ятӀани, обязательно чна налогарни плата авурла, вуч хьайитӀани арадал, са вуч ятӀани арадал гъайила, инсанризни, кӀвалахзавайбурузни са шей жезвайди я. ГьакӀ хьайила за умуд кутазва, совместно с главой администрации, за чилер вопросарни чи, значит, передавать куьтягьнава, чабурни передавать авурла, чавай жезмай, действительно, са шумуд ам хьана кӀанзава предприятияр ина. Значит, не только УМКПКФХ. Это уже конкуренция, это рынок. ГьакӀ хьайила ни вуж, кто будет выживать, тот побеждает. А кто кӀвалахдиз жезвайбурувай, значит, арадал гъиз жезвайбурувай, абур хкатдайбур я. Ахпа Мегьамед халуди лагьай хилатни дуьз я хилат я. Гьуьрметлу ксар, чилердилай, в основном чи чилел яшамиш жезвай, аграрный район я чиди, тем более Ашагастальский. Да, арендаторри чна хъсан ятар авай чкайра багълар кутуна программа авай тир, почти вирида кутуна са-кьвед амаз хьайитӀа, амма абуру гьабуру кӀвалахзава, багълар кутазва, чи хуьре гьамиша емиш авай кас тир, опыт авайди я, гьа кӀвалахра, багълара, садоводствода. ГьакӀ хьайила зи тӀалабун гьам я. Гьар са кӀвалах ийидайла фикир, фагьум авуна, алукӀна, вучидал, гьана, значит, Низами Абдурахмановичан гьакӀ ийизвайди я, тухванна депутатский корпус алайди я, депутатский корпусдин куьмек гана кӀанзавайди я, гьар мягьледа аваз хьайитӀани, гьина аваз хьайитӀани раз, гьа хкянавайбур хьайила, без поддержки главы администрации кьилди гьадавай жедай туш. ГьакӀ хьайила чна вирида, гьарда са гъил, чавай жедай, гьам гафуналди, гьам краралди куьмек гана кӀанда, вучиз лагьайтӀа чи хуьр авайдалай машгьур хьана, машгьур хуьр тир, мадни машгьур жедайвал чи хуьр, ина благополучие жедайвал гьар са касдиз, яшамиш жез, и чи хуьре вугьинай лагьайла, зун акъатдалай с гордой головой, чтоб здесь жили и ходили. Так, зун, тӀалабун зи ихьтинди я, дать ему оценку удовлетворительно и пожелать ему в этом году, чун вири санал, гьадаз желание гьахьтинди я, чтобы гьада вичи эцигнавай, вичин коллектив галаз, гьакӀ халкьдин лугьузвайбур вири кьилиз акъуддайвал, вичикай са наразиван тежедайвал, и халкьди чухсагъулдайвал гьада кӀвалахдиз. Чухсагъул. Чан сагъ хьуй, Ибрагьим Христо. Инал жува ихтилатар авуна, гьелбетда, хуьруьн къене яшамиш жезвай жегьилар, в основном, гьабур экъечӀна патарал физва, финин себебни гьадаз къвезвай дуллух хуьруьн чкадал лап тӀимилди я. Бязибуру даже гьа кӀвалахрин галкӀун тавунвайбур ава, гьакӀ хьайила вынужден жезва экъечӀна фин. Инал за квез куь внимание ам авур тир, эхиримжи докладда главада авур, ана и терроризма, ахпа гьа и взрывоопасная ситуация складываться жезвай чи обществода эхиримжи вахтара, и контртеррористическая операция, постоянно вертолётар, муькуьбур, тревожный сигнал, ма вучиз лагьайтӀа спокойно туш. ГьакӀ хьайила чӀехи пай гьа кӀвалах арадал тутун патахъай, гьа аялар яшамиш жезвай чи сифте гана кӀанда тербия кӀваляй, кӀваляй алатайла ахпа школада. Школада куьтягьайдалай кьулухъ обществода жезвайди вичин кӀелдай чкадиз фида, я тахьайтӀани жеда. ГьакӀ хьайила школада гьикӀ обстановка аватӀа, гьана гьихьтин тербия гузватӀа, гьи къайдада аватӀа, чаз, за са гаф гуз кӀанзава инал алай чи гила мукьва хьанвай директор школадин Феликс Абдулгаевичаз. Лагь кван, къарагъна кьве ихтилат, школада гьихьтин кӀвалахар куьн тухузватӀа. Гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу Вахит Сабидинович, гьуьрметлу депутатар, гьуьрметлу хуьруьнвияр, участникар и чи собраниедин. Действительно, и кӀелай чна яб гана внимательный Низами Абдурахмановичаз. Действительно, вопросар гьялзавай, вилик квай важиблу вопросар я. Чна действительно поддержка ийизва, действительно вуч гзаф хъсан руководитель я, уже зрелый руководитель я, са шумуд йисуз ина кӀвалахзавай. Ахпа действительно чи школадикай рахайтӀа, гьихьтин связь алатӀа, школа собранийрал, вири мероприятийрал участвоватьзавайди я, вуч алаз хьиз вичи са векил ракъурзавайди кӀвалахзавай. Действительно, вичи эцигнавай важиблу месэлаяр кьилиз акъудзавай кас я. Ахпа, ну, куьмек кӀан хьайилани, атайлани низ, действительно, любой куьмек гузвай кас я. Чаз чӀехи чухсагъул лугьуз кӀанзава Низами Абдурахмановичаз, вичин кӀвалах къене агалкьунар хьуй, чан сагъвал гуй, къенлай кьулухъни чна гъил гъиле кьун кӀвалахдайди я, хуьр вилик хьун патахъай. Чухсагъул, Низами Абдурахманович. Къимет за ваз твёрдый, хорошо гузва, 4. Чухсагъул. Чухсагъул. Гьа са макъамда вучиз лагьайтӀа инал чи Агъа СтӀалрин Къазмайрин директор школада ава, Вадим Заидиновичаз, гьадаз за са гаф гуз кӀанзава, куь школада гьикӀ обстановка, гьихьтин тербияр гузва, гьикӀ кьиле физва, авачтӀа буюр, са кьве ихтилат лагь ман къе. Гьуьрметлу Низами Абдурахманович, Вахит Сабидинович, депутатар ва ацукьнавай интеллигенция. Заз вуч лугьуз кӀанзава? Гьелбетда, и чна Гьикьван вуч лагьайтӀани, Низами Абдурахмановича авунвай, кхьенвай отчётда аквазва вири вичи авунвай кӀвалах, вуч гьикӀ авунватӀа, гьикӀ кьиле фенватӀа. Гьелбетда, зун октябрдин вацралай руководитель хьана школадин. Ахпа и руководитель хьайи вахтунда за гъавурда кьунва, и ийизвай хъсан кӀвалахар, абур садазни аквадай туш, а авай нукьсанар вири, виридаз чир жезвайди я, аквазвайди. ГьакӀ хьайи вахтунда чазни гьадавай ихьтин еке кукӀушар кӀан хьаналди, гьабурни гьадавай гьелбетда жедай туш, гьада вичин мумкинвилериз килигна ийизвайди. И школадихъ галаз вуч алакъа ава лагьана хьайитӀа, и чун мус гьадахъ тӀалабун аваз, ихьтин герек кӀвалах аваз, ам хьайи вахтунда лагьайла, са вахтунда гьадани гьада чаз Къазмайрин школа патал ваъ авуна чидач, вичивай жедай куьмек гузвайди касди. ГьакӀ хьайи вахтунда къедлай кьулухъни за умуд кутазва, вичивай жедай ихьтин гъвечӀи абур куьмекар чаз гуда гьада, гуда. Ва ийизвай кӀвалахдиз чнани къимет гузва удовлетворительно. Генани чан сагъвал хьуй, еке агалкьунар хьуй кӀвалахда. Чухсагъул, чан сагъ хьуй. Так, гьуьрметлу юлдашар, инал директорди чпин инал ихтилатар лагьана, гьихьтин тербия гузватӀа школайра, будущее чи акъатзавай несил, значит, гьахьтин акьуллу, камаллу рухваяр хьун патахъай фена кӀелна хтана и халкьдиз къуллугъ ийидайвал. Гьадахъ галаз сад хьиз заз лугьуз кӀанзава, культура галачиз кӀвалах жедай туш. Культура обязательно авай кӀвалах я, гьамиша шадвал, инсанрик гьевес кутазвай, руьгь кутазвайди. Вучиз лагьайтӀа, гьабур чпин адаз килигай кӀвалах ийизва хуьруьн къене культурадин досуговый центрдин адаз, Альберт Гаджиеваз, чна гьадаз гаф гуз кӀанзава, са кьве ихтилат нан лагьа, куь докладдихъ связанный вуч вопросар абур аватӀа. Ну, Низами Абдурахмановича лагьай гафар, кӀелай гафар дуьз гафар я. Чан сагъ хьуй адан, чи руководитель я. Мугьи чна культурада жезвай кьван хъсан кӀвалахар ийизвайди я. Ну, тежезвай кӀвалахарни авайди, конечно. Вири чарани 100% кӀвалах жезвай туш. Гьавиляй чухсагъул, чан сагъ хьуй, вахъ агалкьунар хьуй. Чна къенлай кьулухъни зегьмет чӀугваз алахъда. Чухсагъул, чан сагъ хьуй. Заз гаф гуз кӀанзава дополнительно са, инал алай чи старший, виридалай чӀехи депутат я хуьруьн, Ибрагим Гаджимагомедовичаз. Гьадан кьве ихтилат лугьурай, и авур докладдал гьихьтин недостаткар ава, гьихьтин куьмекар чпи депутатский корпус гудатӀа, вуч кьилиз акъуднаватӀа, вуч кьилиз акъудна кӀанзаматӀа цӀинин йисуз, гьихьтин поддержка жеда депутатский корпусрикай главадиз. Пожалуйста. Чухсагъул, чан сагъ хьуй. Гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу депутатар, гьуьрметлу Влад Сабидинович. Инал чаз аквазвайвал, гьар йисуз ихьтин йис куьтягь хьайила, гьар идарада, гьар руководительди вичелай вуч алакьнатӀа, вуч алакьначтӀа, гьахьтин отчётар ийизвайди я. Къе чи сельского поселениедин гьахьтин югъ я. Инал чаз главади чи Низами Абдурахмановича вичелай чаз цӀувалай йисуз вуч алакьнатӀа, гьикӀ кӀвалахар чӀугунатӀа, лап герен доклад чаз авунва. Дугъриданни, вири кӀвалахар кьиле фенвачтӀани, самбар кӀвалахар цӀи шаз алатай йисуз авунва, и цӀинин йисуз амай кӀвалахарни, заз чиз, фикирдай кӀвалахарни, Аллагьди сагъвал гайитӀа, вири кьилиз акъудда. Заз аквазвайвал, инал чи чӀехи пай докладда лугьузвайвал, ихьтин чиркинвилерикай рахазва, зир-зибил акатай чкадал гадариз, са шумуд чкадал ихьтин мусорный свалкаяр жезва. Гьабурукай авазвай тир чи хуьрени са вад-ругуд чкадал. Пуд чка чна абур ликвидировать авурди я сара, кӀевна чести. Авазва исятда са кьвед-пуд чка, алама виликдай чахъ гьахьтин условия авачир, машин галачиз чавай гила халкьдиз нехтӀ лугьуз жезвачир, ана гадармир лагьана. А чна вуч лугьузва. Гила алай вахтунда чахъ кутунва машин хуьруьз, гьар киш юкъуз зир-зибил гадарзава. Къазмайрин территорияда базар къвезва, заз вил гадарзава машин, кьве машин квазва. Эхир пай чаз ихьтин куьмекар гузва, анал алай чаз и кьве школадин аялрини, кьве директорни алайбуруз чухсагъул лугьуз кӀанзава аялризни. Еке куьмек гузвайди, гьи вахтунда лагьайтӀани къе хьизди михьивилер ийизвайди. Ну, абуру михьивал, гьайиф хьи, чӀехи инсанриз бязи гадарна, чиркинар хъийизва. Ахьтин яргъалди даже машин инихъай хъфена агакьзавач, анихъай кьуд мешокар куьчедал гадарзава. Са тӀимил кьван заз и халкьдиз лугьуз кӀанзава, чи инал кӀватӀ хьанвай юлдашризни, гьабурни гьар са куьчеда, гьар са мягьледа я. Вирида чпин хъфей вахтунда лагьана, ахьтин машин атай вахтунда чи машиндиз гадардайвал тӀалабзава. Авунвай доклад зани инал Феликс муаллимди лагьайвал гила, ну, зегьмет гила чи Вадим адан лагьана, школа директордини, авур кӀвалахар хьи хъсан аквадач лагьана. А тавур кӀвалахар, чӀуру кӀвалахар абур фад аквада лагьана. Но инал гила чаз аквазвайди я, действительно, Низами Абдурахмановича еке зегьмет чӀугвазвай кас я. Алахъзавайди я, жезмай кьван чавай, гьихьтин хъсанвал жез хьайитӀа, гьихьтин михьивал жез хьайитӀа, гьихьтин кӀвалах кьиле алакьиз хьайитӀа, хъсан кӀвалах ийиз. ГьакӀ хьайила зани гила чи Феликс муаллимди лагьайвал, къимет адаз хорошо гуда. Чухсагъул, чухсагъул, Ибрагьим. Эхь, гьелбетда, ви зегьмет чӀехиди хуьруьн къене, постоянно мусор, муькуьд гадрал кутугай начальник еке хьайи. Михьиналди михьивал жезвай туш, чиркинарни кӀандач халкьди. Авай главный лозунг хьана кӀанда гьакӀ, чиркинарни кӀандач. Конечно, чистота залог здоровья лугьузвай. Залог здоровья лагьай вахтунда чаз сагъламвал авачиз гьа кӀвалахар арадал гъиз жедай туш, вучиз лагьана хьайитӀа сагъламвал сифтегьан нубат я. Гьабурун къуллугъда акъвазнавай заз лугьуз кӀанзава, Мумин Магомедович, са кьве ихтилат нан лагь и хуьруьн къене, месела, куьне гьихьтин рейдар ийизва, гьинал гьихьтин кӀвалахар ийизва, квев вуч жезва, чавай вуч куьмек кӀандатӀа, лагь, чнани куьмек гуда администрация патай, на къе докладда авунвай са кьве ихтилат жуван къарар лагь. Чи кӀвалахдикай Низами Абдурахмановича рахана, гьадан лагьана гафар. Ахпа хуьруьн агьалийрихъай къуллугъда чун акъвазнавайди я. Михьивилиз чна гзаф внимание гузвайди я. Атайбур инсанризни виридазни михьивиликай, кьацӀурвиликай, чиркинвиликай рахазвайди я. А Низами Абдурахмановича чазни вири куьмекар, чал гьалтай куьмекар вири гузвайди я. И вуч герек затӀани чаз садрани ваъ лагьай туш. Квехъни вири агалкьунар хьурай, кӀвалахихъ ислягьвал хьуй, хуьрени вири инсанар сагълам хьуй. Сагърай, сагърай, Амина духтур. Чаз гъвечӀи, бицӀи балаяр авайди я гьар са касдиз, хтулар, кӀвалера вири, вучиз лагьайтӀа бицӀи хтул авачиз, гьабур галачиз чавай яшамиш жедач, вучиз лагьайтӀа ибур чи шадвал я, чи вилин эквер я. Къуй гьар са кӀвале гьахьтинбур хьуй. Инал чи бахчадин амала, Агъа СтӀалрин управляющий директор, гьанани гьихьтин вичиз абур аватӀа, проблемаяр, гьахьтин лазим шейэр, лугьудай шейэр чпи, герек шейэр аватӀа, гьадани кьве ихтилат авурай и докладдин винел, вуч квез абур аваз хьайитӀа, лагь къарагъна. Чухсагъул, чан сагъ хьуй гаф гайида. Зазни Низамидикай куьмек затӀ гузвай чаз Низамиди, шумудра атана, тӀимил-шимил чавай жедайбур авуна. Гилани заз ада хиве кьунва лампа, ада садикдин вилик еке са ам эцигда лагьана. И вехъ хьана хьиз ана освещение хъсанзавач, гьакӀ маса кӀус кьван лампочкани хкида, ана къум тир, ам тир, ада заз гъизвайди я. Къум шей гьар адаз аялриз герек шей ме арабир къведа, гьанани абурузни куьмек гуда лагьана вичиз заз беседкайриз, гьабурузни. Зазни гьадаз чухсагъул лугьуз кӀанзава, ада кӀвалахдал чун разизвайди я, жедай куьмек ада вичи чаз гузва, чнани чавай жедай, амма чнани ийида. Чухсагъул, чан сагъ хьуй. Гаф гуз кӀанзава чи районда атанвай векил, сад лагьай заместитель администрации Влад Нажмудинович Родиеваз. Чухсагъул, гаф гана. Гьуьрметлу юлдашар, квез истемсер лугьуз кӀанзава заз, чи администрация патай, чи глава района Нариман Шамсудинович патай атана, и чи глава сельского поселения Низами Абдурахмановичан и отчётда иштирак авуна, чи депутатар ва чи руководителар ва ахпа чи гьакӀ предпринимателар ва квез вирида чан сагърай, чухсагъул хьуй. И абур собраниера чна отчётар тухузвайди вири сельских поселенийра. Гьам вичин решение авайди я райондин, отчёт главы ийиз акъатна тухудайвал. Вири 16 сельских поселениеда. И къенин юкъуз куь сельских поселениеда тухузва чна мероприятие. За квез авай лугьун, за инал хабар Низамудин Абдурахмановичакай ФАП гьина ацукьнава, и чи помещение ацукьнава. Еке тир чухсагъул алатай руководитель чи, и совхоздин, и помещенияр туна, гьихьтин гуьзел ремонтнавай помещение ацукьна. Масабуруз хьиз цӀай янач, чаз герек авачиз ганач, барбатӀнач, маса ганач. Гьинава чи Герейханован сельских поселениеда ацукьдай чка? Арендованный помещениеда авайди, пул гузвай чарадин чка я. Гьинава Кьулан СтӀалрин конторар? Масабур, масабур, ихьтин примерар гзаф я. Гьакимар, им вуч лагьай чӀал я, вахтунда иесивал авурла, гьа кӀвалах жезвайди. Инал Мегьамед Неби халуди хъсан лагьана, ад патахъай, чилерин патахъай, муькуьбурун патахъай. И гьукуматар хьайи вахт я, 17-20 лагьай йисар, а совхоз, колхозар, гьабур организоватьзавай вахтунда, ну, гьелбетда, организоватьдал четинвал жезвайди, жегьилар жезва кьиле, гъавурда авачирбур жезва, образование вахтунда авачир, ахпа башламишналди ибуру чпин арада им чна ЦипицӀар акӀурда, им чна Бакуда, им чна маса шейэрни лагьана. Ахпа, ну, са кьулухъ лагьана, вина дуьз лугьузвач лагьана, вуч лагьана, куьн чини ийизвач лагьана, я куь кӀвалахни тушни, куь фикирдин авач лагьана. Къалай чна лагьана, и самый кьуьзуь кас гала, хабар кьван хьана, и чиле, чи багълара, и чиле чна вуч акӀурда, сада акӀурда. Эверни кьуьзуь кас гъана, чаз чириз кӀанзава, и никӀе вуч жеда, муькуь никӀе вуч жеда, флан никӀе вуч жеда. Аллагьан ана багъ кутун садрани хьайи тушни, къуьн цазвай тир лагьана, муькуьн мух цазвай тир лагьана, муькуь ана багъ кутазвай тир лагьана. Гьелбетда, чна вири кӀвалахар авуна кӀанда, жегьилвал авуна кӀандач садани, садани, яшлу, кьуьзуь, уьмуьр акунвай инсанлай, инал чи совет старейшин Мегьамед Неби халу хьтин. Гьахьтин инсанар чи хуьре гзаф авайди. Гьелбетда, последний 30 сан и перестройкаяр хьайидалай кьулухъ чи башламишна директорри, ПТУ-яр кӀелна куьтягьнавайбур, руководителар совхоздин кьиле, чаз чизва, гьа чи районда хьана, масанани хьана, ни башламишна хьурай чилер гана. Заз гзаф хъсан жеда исятда, гьа вахтунда яб акална, а чилер чна хвенайтӀа. Вири чи райондин чилер авазва маса районрин, маса миллетрин, маса хуьрерин чилера, гьихьтин еке мулкар авайди Агъа СтӀалриз. Ну, исятда гьикӀ ганватӀа, гьикӀ хьанватӀа, ну, чаз вирида чиз, гьакимар, амма гьелбетда, Мегьамед Неби халу, чухсагъул, вопрос инал за кхьинва, чӀехиди вилик эцигда, и чна кьилел тухуда. Чил хьана, абур чи бубайри хвенвай туш, агъулвидизни, атӀа даргивидиз це лагьана. Абур чпин сурар аквазва квез, идра авай, атӀа патара фидай, масанра авай сурар. Абур дяведикди чпи чан гана, зегьмет чӀугуна, къенин юкъуз ганвай чи гъиле. Чаз сертер янавай туш а чилер барбатӀ ийидай. Чил хьана кӀанда кӀвалахзавай иесидин гъиле. ЦӀини уже закон дегишнава, 1 июнь, июлдилай закон кьилел фида, кӀвалах тийизвай чилер гахчуда, гуда кӀвалах ийизвайбуруз. С 1 января къведай йисан а налогар хкажзавай чилин. Са шумуд сефер кадастр стоимостьдилай жезвайди. Исятда виш манат гузва, муькуь ахпа 1000 манат гуз. Арендада авай чилер ишлемиш тавур, доход къачун тавурла, адавай налог вуж жедай туш. 20, 40, 100 гектар авай вынужден жедайди я, эгер ишлемиш тийиз хьайитӀа, гьам кӀвалахзавай касдиз гана кӀанда. Худни вичивай са 5-10 гектар кӀвалахзавайдаз гана кӀанда. Гьелбетда, гьа патахъай чна кӀвалах тухуда, и дуьздаказ тухуда. Я хала-хатурвилер авачиз, я стха мукьва-кьили авачиз, авур вахтунда кӀвалах, чилин кӀвалах, гьукумат кӀвалах, абур вири дуьз къвезвайди. Жуван кӀвалахдиз кӀвалахна кӀанда, кӀвалахдиз хьана кӀанда, лагьана кӀанда, къерехдиз чаз мешать ийимир. Исятда за квез авай лугьун, еке обработанный глава сельских поселений хивез. Кьулан СтӀалрин внутри къвезвай Ашагастальский канал, мисал тир Агъа СтӀалрин, Агъа СтӀалрин халкьди, Агъа СтӀалрин совхозди. Гила исятда канал Зугьа хуьряй. Эцигнава демекарни, эцигнава куьрарни, ели физ жедайвал амач. Ели физ жедайвал амач. Анал зи рагьметлу бубади экъечӀна, вуна и чка кӀевнава, икӀа пака яд алатдай вахтунда, ну, экъечӀ лугьузва, гила ви кӀвалер тухун хьиз ава цӀийи кӀвалер. Ахпа хирад лагьана, за зи куьгьне кӀвалер амукьрай, за цӀийи кӀвалер кӀватӀ, канал кьамир. Но всё равно яб акалнач. Кьуна, ну, гьелбетда, дуьз туш са инсандани. Яд кӀанзавайди, поливной яддин проблема, са еке проблема. Ашагастальский канал екедиз ремонт кӀанзава, гьелбетда, сельских поселений канал туш ам, миллиметр-хаздинди, республикадин канал я. Гьабуру михьна кӀанзавайди я. Низами Абдурахман гьа канал михьайтӀа, адавай пул списать жезвай туш. Вичин бюджетдин расходар гьабур авай. Вири кӀвалахар, чилерин месэлаяр, рекьерин месэлаяр, экверин месэлаяр, газдин месэлаяр, хъвадай цин месэлаяр, поливной цин месэлаяр вири хтана глава сельских поселений хивез. Лап еке нагрузка я. А вахтунда совхозда цериз килигдайди алай тир, вацӀал трактор алай тир, яд ахъайда, галда, атай вахтунда. Исятда чун и Чилар каналдиз, и вилик квай, яд атай вахтунда, марф къвай вахтунда, мад гьада чизва кӀвачелай. Са шумуд сеферда. Я техника амач, гьа хозяйстводи барбатӀ хьанва, я амавач, са кьве сеферда тухузва агъаналай, Лидерлай агъа паталай, чи школа цӀийиз чкада агъа паталай кӀвалер. Низами Абдурахманович, квез акуна, кьве сеферда атана яд агалдай кас авачир, йифен сят 2-даз, Нариман Шамсудинович кьиле аваз, эхир акъудна техника, эквер авачиз гьадазни, вацӀа гилани, целый йиф гьана хьана. ГьакӀ случаяр гзаф ава. Гьелбетда, абур гила халкьдиз техника авач, муькуь къуват авач, чизвач, абур чна, гьелбетда, чна районди куьмек аваз, глава сельского поселения куьмек аваз, ам чна тухуда, а кӀвалах ийин ийида. Ну, башламишна хьайитӀа гьар са кӀвалахдикай, чилер вопрос чна дахкуда, дахканвайди почти 80% сельского поселенийри. Гьелбетда, хуьруьн советди вичи кӀвалахзавай касдиз чилер гудайди я. А муниципальный земельный контроль вопросни гьана вичин жедайди комиссия, тухудайди райондин куьмек аваз гьам кьиле, дуьздаказ кьиле тухудайди я, а кӀвалах чна ийида. Гьелбетда, еке хозяйство я Ашагастальский совхоз, гьихьтин питомник, багъ авай тир, шумуд целый Дагъустандиз, маса республикайризни гузвай тир къелемар, амач, четин хьанва, технологияр уже, технология вич соблюдать условияр амач. Гьелбетда, и кӀвалах возродить авун кӀанда. А кӀвалах авур вахтунда жезвайди. Даже гьар вичин авай чил гектардал са 10 центнер питомник кутуна хьайитӀа хъсандиз, вичин багъ цадайбур жеда, маса гудайбур жеда. Къелемар чи хьтин условияр, чи хьтин чилер, чи хьтин мублагь чкаяр санани авай туш. Санани авай. Са Мегьамед бихалди чизва, за диян участокда, отакала дяве цара дуьгуь цайидалда. Дуьгуь. И Кьулан СтӀалай физ гьана дуьгуь цайидалда. Агъа къере лакар авай тир. И анал, адаз чна гьинлай чир гудатӀа, амай туш. Вири ганвайди маса. Гьанал ама, амида, исятда чна 213 гектар ЧӀуру хуьр кутуна, гьа и участок амазмаз, ам исятда сельское поселение ала, гьаман дегишарна кӀанзава. Кьве, ама, 70, 80 гектар вуни Элуьтхуьруьн кьилел, Кьасумхуьруьн чил, хуьр кутаз. 213 гектар и Кьулан СтӀалдал, ана Агъа СтӀалдал территория. Санани гьич чил амай туш. Эгер чна хуьр кутазватӀани, гахчуна кӀанзава. Гьелбет, чил гахчуна масадаз гула гьаман дяве-шяве. ГьикӀ эцигна чизвайди Низами Абдурахманович Ашагасталь детсад. Шумудра гьанал кукӀунар чухунар хьана чун атай вахтунда. Райондиз ганва детсад. Чна гвез детсад гузва, гектар чил це. Жагъизвач. Ну, гьелбет, кӀанзава чаз Кьасумхуьруьн территория центрда гила абур, инсанар гзаф амаз. Ну, Аллагьди патани, и инсанрин куьмек аваз санал чил жагъана, туна гектар чил, гьихьтин прекрасный, 70 касдилай виниз инсанри кӀвалахзава гьана. Гьихьтин гуьрчег аялар гьана ийизва, гьихьтин хъсан жегьил работникри гьана кӀвалахзава, гьихьтин условияр гьана ава, 120 аял ава гьана. 120 аял. И мад садикар авазва и чи районра, 80-дан, 100-ан, 70-ан, пуд-кьуд адан абур авазва ма группайри. Ну, и еке садик чи са райондани авач. Асфальтни гъана чна, ну, 2 миллиондай виниз гана хьиз, Низами Абдурахмановичаз чизва. Агъа СтӀалрин Къазмайрин школадик асфальт цана, ну, исятдани чна мад кутуна хьиз и кӀвалахар ийизва. Гьелбетда, и хъсан кӀвалахар жезвайди я, хъсан кӀвалахар вилик физвайди я, и халкь поддержка авурла, халкь гаф сад хьайила, гьабур главадин къвалал хьайила. Ахпа жедайди. Са жегьилди атӀана, заз чидайди лагьана хьиз, вири гьада лагьайвал вахтунда, абур чизвай са шейни авай туш. Чизвайди кӀвалахнава, уьмуьр акурнава, кӀелнава, вичин тӀварни кхьиз чизва. ТӀвар кхьиз чизвайди закай директор жеда. Жедай туш адакай са вахтунда директор. Вахтар масабур, девирар масабур. И компьютерда гъавурда хьана кӀанзава, кӀвалахизни чир хьана кӀанзава, халкьдихъ галазни алакъа хьана кӀвалахна кӀанзава, и къайдада авун кӀанда. Санитарное состояние ЖКХ-дин, церин вопрос, рекьерин вопрос лап четин вопрос я. Лап четин районда. Абур площадкаяр гахчуна, контейнерар чна районда вири гахчунвайди. Са вахтундани са инсандини фикир тавурай, кьацӀурнавай вичи кӀватӀнавай мусор вичин кӀвале турай. Куьчедиз акъудна садазни ихтияр авай туш гадардай. Са касдизни. Та ви гъенел атана машинани гахчудалди. И машин къведалдани сабурлай къарар турай ма. А зи кӀвале са икьван пакет ава, а машин атанач, къведай туш. Неделяда са сефер къведа ви гъенел машин. КӀватӀа, шишел тур жуван, паковать ая, чар кузвайди куга, мад аниз вегьезвайди, ичин ам хьайитӀани, муькуь картуф ам хьайитӀани, верч авайди гудайди гьадаз. Ну, минимизировать ийидай, ма кӀвалах акъудзавай мусор. Ну, гьи са пластик ам жеда, муькуь жеда. Экуьнлай няна мусор, мусор лугьуз жедай туш кьван. Гьар вичи ам яна кудай кӀанда, мад машинда, амни Кьулан СтӀалда зи гъиле акъудзавай са сефер. Мусор кӀватӀна, тун гьар вирида авун кӀанзавай. Гьикьван хъсан хьана абур чна бахчана. ТахьайтӀа Агъулгудини, Курхуьруьгудини, СтӀалгудини тухуз гъанал гадарзава. Башламишна вини Алкьвадрин кьилихъай, и Алкьвадрал даже лаз, и Тахтадай чи. Тахтадай та акьван Герейханован кьилел гадалди. Гьинал ам ала кьацӀана тухвана гадарзани. КицӀерни, калерни алтӀушна. Къайда жедайди я. Халкьни гъавурда кьадайди я, халкь чун поддержка ийидайди я, ну чна кӀвалах ийидайди я. Гьар са касди кӀан ийидайди я. Исятда Кьасумхуьрел гахчуна михьивал тазайди. Кьве кас акъвазна, няниши кӀватӀ хьана хьиз, сад акъвазнавайди МЧС-да анал, гадарзава гьанал мусор, сад вини Тахтадин кьилихъ. Гьакима и кӀвалахни, гьелбетда, четин кӀвалах я. И гьар са инсан гъавурда тваз, гьар дуьз пачагьдай кьазвайди кьван девирда. Дуьз лагьай вахтунда туш лугьузвайди, ам чӀуруди, за вичи дуьз лугьузвайди. Хьана кӀандач акӀ. Башламишна школада, детсадда, гьа аялрихъ галаз непосредственно тухвана кӀанда кӀвалах. Башламишна гъвечӀи чӀалалди. Ай михьивилин, къайдавилин, чӀехи-гъвечӀидиз уважать авун, гьакӀ лагьай. Са вахтундани са порядокни жедай туш та аялди муаллимдиз уважать ийидалди. Муаллим къведай вахтунда, кьилелай вахтунда адаз икрам ийизвайди я чна кӀелдай вахтунда. А чалай къведай девирда гьабуру еке уважать ийизвай тир. И районда, Дагъустанда гьукуматда директорар школа муаллимар, парторгар муаллимар, совхоз директорар муаллимар, колхоз председатель, вири муаллимар тир. Еке грамотный инсанар, ма, вал лугьун чна. Вири муаллимар тир. Амач муаллимдиз гьуьрмет ийизвач. Ам вуч лагьайтӀа кьван. Са муаллимдизни вичин аял кӀел тавуна тарс ийиз классдай хъфена кӀанзавай туш. А лугьузвай родителар, эгер аваз хьайитӀа, абуру тапарарзавайди. ГьакӀ лугьузвай родитель вичин аялдиз заниматься жезвач. Анал Махачкъалада атана наркоконтрольдин, ам хьана, чи еке тир расширенный совещание, главаяр ма, директор ма, рахазва, вири дуьз я. А где ответственность родителей? Гьина ви аял, гьина ви бала хтана, йифен сят 2-даз къвезвайди. Гьа инал ада ктаб гъиле кьунвай. Гьинал гьада тарс вун гьадал заниматься ийиз. Вун родитель яз, вун образованный кас яз хьайитӀа, вун гьадал са 2 минутда гьадавай хуралай чирмай тарс. Химиядай хьуй, муькуьдай хьуй, муькуьда формаяр чизва кьван кӀелнавай касди. Тийижиз хьайитӀани вникать хьана кӀанда хьи. Авач къерехдиз хьана. Аялар чеб чпиз хьана. Авайвал лагьайтӀа. Хъсан телефонарни гва, машинарни гва, уже 10-11 лагьай классри, куьтягьнавайбурни гва, школадамаз гвайбурни ава, чиз чаз. Ахпа, ну, родитель хабар кьазвач, вун гьинава, вун гьиниз фена, на вучна, вун нихъ галаз ацукьзава, ви дуст вуж я. Сигаретни къведай вахтунда ам проверка авуна кӀанда. Гьа сигаретрихъ галаз маса рекьизни физвайди абур. Масабур ийизвай. ГьакӀ има, родителрихъ галаз, гьа, исятда школайрин чи абур, собранияр абур тухуда, гьакӀ има, требовать авуна кӀанда родителривай. Маса рекьиз фенвай аялар, амма, школа куьтягьна, гьихьтин институтар кӀелна, мединститут, академияр авай аялар фена пуч хьана, телеф хьана чи, маса герек авачир дявеяр, чаз или талукь тушир дявеяр. Чаз гьа язухни къвезвайди абур, авайвал лагьайтӀа. Жегьилвал хьана, ахмакьвал хьана, са ни ятӀани гъурашди рекье акъудна. Айи хуьряйни ава, маса хуьряйни ава. ГьакӀ има и школадиз, детсаддиз тӀалабда еке внимание гуз, детсад ам зи хуьруьнви я, постоянно къвезвайди зи патав, жедай куьмек чна адаз гузвайди я. Къведайла рикӀин къалабулух кваз, вичин кӀвал хьиз гьа, Албер муаллимдин рушаз кӀанзавайди гьа детсад. Хъсан мероприятие фена, зун гзаф рази я, и Къазмайрин анани, и куь анани телевизордай къалурна, хъсан еке тир мероприятие фена. Агъа СтӀал Къазмайрин школада мероприятие на высоком уровне са постоянно. Исятда кьведни цӀийи руководителар я, хьанва. Ахпа лап хъсандиз ийизвай мероприятияр. И райондин къене чна итогар ядай тарифна авазва. ГьакӀ има генани кӀвалахни гиз, генани авуна кӀанда. И месэла михьивилин патахъай 16 лагьай и субботадиз жезва еке тир, амма и субботник, субботник патахъай са касни асир жемир, и куьцӀени мира. Субботник, зун глава яз хьана, за гьар къуз ийида. Пока гьа михьивилел, вердиш ийидалди чи аялар, чи инсанар, чи халкь. Дуьз туш? Вуна ви кӀвале авайди акъудна куьчеда вучиз гадарзава? Лагьай вахтунда хъяр къвезва. Ваз вуч ава адакай? ГьикӀ вуч ава? КьацӀурмир. Гьикьван хъсан мероприятие хьана ЦӀийи хуьруьн школади, ЦӀийи муькъуьн, куьгьне муькъуьн кӀане. ГьикӀ гафар лагьана чи тӀебиат чӀурзавай душманриз. КӀаникай рекламни, халкьдикай тӀалабда душманвал тавун чи тӀебиатдиз. Душманвал ийизма, ГьикӀ кьацӀанва гьана агъзур чкаяр? Бес им чи аялриз аквадач? Исятда са кас кӀвалахал физ хьайитӀа, нана пачка гадарна, ви гвенал школадиз аял алаз хьайитӀа, гьадан пака кьуна гадардай тана. ГьакӀ има, еке тир. Хъсан мероприятие фенвайди инал алач, Елена Фахрудиновна, хъсан руководитель я, хъсан директор я, еке тир кӀвалах физва гьана кьиле, и вичин рикӀ куз гьа ана кӀвалахзава гьа ана. Факт я чи духтурар хьтинбур авай туш. Им тариф авун лагьайтӀа, куьн алада масаниз Махачкъаладиз, маса республикадиз алада. Гьана гьихьтин условияр аватӀа. КӀвар хьанвайди, барбатӀ хьанвайди, гила зун частный амрикар хьанвай чна, гьелбетда, авазва. Хъсан ремонт, исятда инфекционный отделение ремонтзава. Квезни хъсан помещение хьанва, туна инал. А ФАП-рин гвена чун авазвайди, Агъа СтӀалдал, Кьулан СтӀалдал, и авачир чкайра чаз, ну, кьуд-вад ФАП эцигна, ну, ийиз кӀанзава, алатай йисуз хьанвач, гила чна гьа гвена авазва. Агъа СтӀал Къазмайрал, по программе семьдесят устойчивости, Агъа СтӀал Къазмайрал школа, Куьрхуьруьн школа, Алкьвадрин школа. Гьана пуд школа чаз добивать ийиз кӀанзава, гьана исятда 17 годдиз, Аллагьди гайитӀа, гьа программада кӀвалах авуна, гьелбетда, и гьукуматдин абуруз, къанунриз гьабуруз килигна. ГьакӀ има, яргъал за ихтилатар дач, инал за работникар гъайи туш, главврач хьана, начальник управления образования, маса земельный вопросра, квез вири вопросар гуда ихтияр авай заз. Вучиз лагьайтӀа чпин кӀвалах алай инсанар я, абур отвлекать инал ацукьарна са сят, нузра кьве сятдин къене са себебни авач. ГьакӀ има квевай письменнони, инал лагьайтӀани, инал Низами Абдурахмановича гьада зал агакьарайтӀани, и протоколда кхьена агакьарайтӀани, и за гьа кӀвалах доводить ийида до конца. Недостатокар жезвайди я, виринра кӀвалахзавай касдиз женгдайди я, гьакӀ има гьа инал гьа работникар, специалистар алач лагьана, амир. По безопасности. По безопасности проверка ийизва исятда чи работникрини, ийизва правоохранительный структурайрини. Музей патахъай. Гьелбетда, чна и дамахзавайди хуьрелди. Вучиз лагьайтӀа чи районда Сулейман буба тӀвар ава. Гьелбетда, чи кьилни квелайни агъуз хьана. И установить авунвайди я кас, ада вяна авазва, гьам акунва, акунва, нам гила хтанвач, информация акуна, чир хьанвайди, ну, вяна авазва. Гьелбетда, а кӀвалах ийидай туш, а музей низ вучиз а, ни, амма вири къвезвай тир чи чутайди яни, чи аяларни атайди яни, сад жедай тир экскурсиядиз, музейдиз физ лагьайла. Пайдахар гваз къвезвай тир. Ибрагьим, дуьз тир ма, шарар, пайдахар, шадиз, бутун гваз къвезвай тир, ну, яни кедарматдиз. Квез авай лугьун, пуд къван къене восстановить ийизвай музей. Пуд къван къене, гьахьтин къуватар авай райондиз. Однако, Низами Абдурахманович, вун атана кьван совещаниедал, республиканский собственность. Чаз гьадал гьа бахтияр авачир, тӀуб эцигдай ихтияр авач. Халкьдин къуват, за квез авай лугьун, Россияда, Дагъустанда, чи районда, куь хуьруьнвияр, чи районэгьлияр зенгерзава, гьикьван куьмек кӀанда, вуч кӀанда, чи патай вуч сад лагь. Ахпа ина законар гьикӀ авайди кьван, ам чиди я куьне вучиз авуна. Ихьтин. ГьакӀ има са фикирни куьне ийимир, гьа кӀвалах чна тухузва, исятда заключение, амма цӀай кянвай заключение хтана. Вичин чар хтана, о том, что поджог. Поджог, явно. Установить авуна чи касни. Гьелбетда, и Сулейман бубадин суварал агакь тавуртӀани, исятда чаз кӀанзава заключение, ам полностью чукӀурдани, или гьам восстановить хъийидани кӀвалахал. Ну, гила чна специалистрин, хуьруьн, халкьдин фикирдиз яб акална, чпин Сулейман бубадин мукьвадиз яб акална, гьа дарамат гьадалайни гуьрчегди ийида. Ну, герел чна куьтягьда, Низами Абдурахманович чи чаз депутатрихъ кӀелнавайди я. Низами Абдурахманович чи глава, еке хуьруьн 6000 кас кӀвалахзавай сельского поселения руководитель я. Низами Абдурахманович еке грамотный, тухумда авай муаллимдин аял я, чи яр-дуст я, чи глава я. Ну, кӀвалах писвай туш, хъсанзавайди я, кӀвалах авунвайди я. Ахпа генани кӀвалах фейиди вилик, чун вири къулал хьайи вахтунда. Чухсагъул лугьуз кӀанзава, конечно, чаз чӀехи поддержка гузвайди я. Чун гьи вопрос хьайитӀани лагьайтӀа, вилин чна первый заместитель яз гьадал алукӀна, гьи вопросдиз хьайитӀани чаз дуьз рехъ къалурна, чаз дуьз рекье твазвай инсанрикай сад я, гена руководстводиз квез вирида чухсагъул лугьуз кӀанзава. Чухсагъул, гьуьрметлу юлдашар, инал ихтилатар хъсандиз вири лагьана, чна кьабулна кӀанда решение. Къимет гана кӀанда колхоздин, значит, отчётдиз авур кӀвалахрин виликай. Значит, об отчёте главы МО сельсовет Ашагастальский о результатах деятельности и деятельности администрации сельского поселения сельсовета Ашагастальский за 15-й год. Собрание решило: отчёт главы принять к сведению, результаты деятельности главы сельского поселения признать хорошие. И адал куьн рази яни, гьуьрметлу депутатар? ГьакӀ хьайила гъилер хкажа, вирида рази тир гьайият адал. Чухсагъул, гъил хьайи кас авач, акси кас авач. Гьа иналди чна чи собрание акьалтӀарзава, квез чухсагъул, квехъ агалкьунар.